Being soft on sin. Vuqa na gauna vaka meda dau taura tu vakamamada, sega ni da kauwaitaka sara na veika eso e yaco ena loma ni noda soqosoqo lotu. God has a church and a people. And how this church operates is based solely on his words. Vosa ni Kalou e vakatautaki kina na cicici ni soqosoqo lotu ko eda mai lewena tiko kina, ko eda mai lewena tiko oqo. How the people in the church live their life is also based on what the Bible says. How they eat, how they drink, how we dress, how we worship, et cetera, et cetera, et cetera. The Bible has set our standard on all those. Ia e dua na ka me bibi tiko vei keda. Nanuma tiko, so na gauna, we are trying to be soft on sin. It is important that we keep to these standards. Na standard koya e set-taka tu na iVola Tabu me baleta na nona lotu, na Kalou, set-taka tu na Kalou ena nona vosa me baleti ira na nona tamata. Na itovo ni bula kei na ivakarau ni bula me ra bula tiko kina. It is important that we keep to these standards. Sometimes we tend to lower the standard to keep the people in the church. Dau yaco ya? Sometimes we lower the standard to entertain people. Sometimes we lower the standard to try and accommodate the interest, et cetera, et cetera, et cetera, of some of the members. Koya tou mai veivakananumi tiko kina ni vakarau tini na Siga Tabu nikua. Ia, e sega ni marautaka na Kalou. Ia, e sega ni vakalou. Nanuma vakavinaka tiko, na isoqosoqo lotu e tiko oqo, o keda da mai lewena wale tiko ga, da cicivaka tiko me vaka na kena icicici kei na veika e gadreva na Kalou me vakayacori kina na nona lotu. Sega ni rawa ni da mai veisautaka se da viavia lewa eso na ka. Vosa bibi, ra veiwekani. Ia, sa lekaleka tiko na gauna, e sa sega ni rawa ni da qai vosa tiko vakamamada, e? Se vei? Vinaka. Nanuma, this attitude will take away God's blessings from the church. Kevaka e tiko vei keda na attitude ya, me da lowataka na standard ena loma ni soqosoqo lotu. Holding high God's standard. God has a standard, me vaka na ka au sa vakaraitaka tiko mai cake, and that standard must be maintained by his people. And we have a choice. Either we come up to that standard or forget being called God's people. Digidigi ya sa tu vei keda, ra veiwekani. Me da nanuma tiko ena noda loma ni lakolako, ena loma ni macawa vou sa tu ena matada kei na veigauna yani ki liu. Na loma ni nona lotu na Kalou, e tiko tale ga kina, meu lesuva, e tiko tale ga na nona standard. O iko mo digitaka, o talave cake mai kina nona standard na Kalou, se sa cici ga na nomu standard ka guilecava na nomu via vakatokai iko mo nona tamata na Kalou. Eli was a priest and a judge, and there were many things he was admired for. Levu na ka e laurai cake kina o Ilai na bete. Kaya na ka vaqo na imatai ni Samuela na kena wase 3, 11 kei na 14. And the Lord said to Samuel, "Behold, I will do a thing in Israel at which both the ears of everyone that heareth it shall tingle. In that day I will perform against Eli all things which I have spoken concerning his house. When I begin, I will also make an end." Sa kaya vei Samuela ko Jiova, "Raica, kau sa cakava e dua na ka e Isireli, ena qai kanunu kina ruarua na daligadra na tamata yadua era na rogoca. Ena siga koya kau na vakayacora vei Ilai na ka kece ga kau sa vosataka oti ena vukudra na nona lewe ni vale. Ia au na vakatekivuna, kau na vakaotia tale ga." Kena vakaperitania sa koto qori, sa na wilika na kena vakaviti. "Niu sa tukuna oti vua niu na lewai ira na nona lewe ni vale ka sega ni mudu, ena vuku ni valavala ca sa kila ko koya, ni sa vakasisilataki rau ko i rau na luvena, ka sa sega ni tarovi rau ko koya. O koya oqo kau sa bubului kina ena vukudra na lewe ni vale i Ilai, ni na sega ni buluti na nona ivalavala ca na lewe ni vale i Ilai, ka sega ni mudu, ka sega na isoro se na imadrali. Dua na itukutuku bibi sa tukuna oqo na Kalou me baleti Ilai. O Ilai na bete oqo. Sega ni o Ilai an ordinary member of the church or of the organization, sega. O Ilai na bete, sa tukuna vua, au a sa yalataka oti vei iko ni ra na bete tiko na nomu kawa tawamudu. Ia oqo ena ka o sa cakava, ena nomu sa lowataka na standard. Nomu sa dre sobu na standard, au sa veisautaka na noqu lewa, sa na sega ni kawa tiko, ni kawa ni bete tiko o ira na kai nomu, o ira na wekamu. Lewe ni nomu matavuvale. Ia na bibi ni da summarize-taka na veika tou vulica tiko mai nikua, se tou vulica tiko mai nikua, qo na kena isoqoni. Eda sa mai kila, sa na qai vakatau vei keda noda maintain-taka na standard ya, noda tou laveta, se na noda vakalutuka sobu, sa na vakatau kina na veika me vaka na ka e yaco vei Ilai tou sa mai wilika tiko qo. Despite all these good things we said about Eli, God pronounces a serious judgment against him, me vaka na ka tou sa wilika mai cake. 40 years as a judge, as God's spokesperson, spokesman. After all that time of being true to his duty, 40 na yabaki. After all that time of being true to his appointed task, cava sa yaco? Of being loyal to the church, he was given this unpleasant message from God. The message from God was this. Me vaka na ka au sa wilika oti. A sa qase sara mai ko Ilai, a sa rogoca na ka kece ga sa cakava ko irau na luvena vei ira kece ga na Isireli, ka ni rau sa moceri ira na yalewa era sa dau soqoni vata mai na katuba ni vale ni veitavaki. A sa kaya vei rau ko koya, ena cava drau sa kitaka kina na veika oqo? Niu sa rogoca na kemudrau itukutuku ca mai vei ira na tamata kece ga. Me kakua, kemudrau na luvequ, ni sa sega ni vinaka na irogorogo kau sa dau rogoca, drau na vakacalai ira na tamata i Jiova. Kevaka sa ivalavala ca e dua na tamata vua e dua tani, ena lewai koya na turaga ni lewa. Ia kevaka sa ivalavala ca vei Jiova e dua na tamata, ko cei me na masulaki koya? Ia erau sa sega ni vakarorogo ki na vosa i tamadrau, ni sa nanuma ko Jiova, Jiova me vakamatei rau. This was no secret sin. Sega ni vunitaki tu na ka erau cakava tiko o rau na luvena. Now Eli was very old and heard what his son did into all Israel. A rogoca sara tu ga vakavinaka o koya. Kila sara tu ga vakavinaka o koya na ka e yaco tiko. Eli did not sleep with the woman. Rogoca na ka e tukuna na tikina 29. Wherefore, keep ye at my sacrifice and all mine offering, which I have commanded in my habitation. Na leqa e tiko i ke, sa mai okati o Ilai ki na nodrau ivalavala ca na luvena. O rau ga na luvena rau a leqa. E sega ni o Ilai. Rau a leqa o rau ena nodrau moceri rai ira tiko na yalewa ni Isireli. Eli did not sleep with the woman, but was now included with his sons in the guilt. Sa mai okati o koya vata kei rau na luvena. Kaya na Signs of the Times, November 10, 1881, Eli was acquainted with the divine will. He knew what characters God could accept and what he would condemn. Yet he suffered his children to grow up with unbridled passions, perverted appetites, and corrupt morals. Eli had instructed his children in the law of God and had given them a good example of his own life. But this was not his whole duty. God required him both as a father and as a priest to restrain them from following their own perverse will. This he failed to do so. E a na ka e leqa kina o Ilai. Na noda raica na bula nei Ilai, e sa okay tu, se vakaevei? Sa rui ka bibi tiko kina vei keda, lewe ni lotu, vei keda na veiqaravi ena loma ni soqosoqo lotu, duru ni lotu kei keda kece eda vakaitavi tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Qo e dua na ka e dodonu meda yadrayadravaki tiko kina. His sin was a failure to restrain his sons. His criminal neglect of family discipline. Tomana ena ivola nei Samuela tiko ga, 23:24, and he said unto them, "Why do ye such things? For I hear your evil dealings in all these people. Nay, my sons, for it is no good report that I hear. Ye make the Lord's people to transgress. He did take time to deliver the rebuke. Sa vosa o koya vei rau na luvena. Sa vei? A sa rauta beka na ka sa kaya o koya vei rau? Nona sa vakasalataki rau. He was too soft on the sin his sons were committing. He did not follow through when his sons did not heed him. He should have followed through with much stronger actions. Ia na ka e dau yaco vei keda. Cava na ka e dau vakavuna na kena tao na noda vakaotia na veika e dodonu meda vakayacora ni sa yaco na leqa na loma ni soqosoqo lotu, se sa yaco na leqa koya mai sotava oqo i Lainabeti? Era luveda beka. Eda leqataka de qai sega ni dua ena qarava na tabana sa veiqaravi tiko kina o koya. Nanuma sara tiko vakavinaka, na lotu e nona na Kalou. Na lotu e nona na Kalou me cici ga ena standard sa cici, sa biuta koto na Kalou. Standard ga me vaka na nona vosa. Ia na leqa ka dodonu vei keda meda qaqarauni tiko kina ena noda ilakolako se na noda veiqaravi. Da kalougata, eda kalougata baleta na cava e tu vei keda. Cava e tu vei keda, koya e kacivi keda kina na Kalou meda mai tiki ni nona ikumukumu, meda mai tiki ni nona isoqosoqo lotu. What have we got? E vinaka cake mera lako mai o ira levu tu qo na nodra ilavo me caka na veivakalotutaki, era sauma mai na, ra fund-taka mai na cakacaka ni veivakalotutaki, ra sauma mai na transport, ra hire-taka na veika mera toso kina na cakacaka. E cava na qai digitaki kina o keda qo ni sega ni dua na ka e tu vei keda? Why? Ia na ka au kaya tu kina ni noda na kalougata. Eda kalougata. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ni da tamata tawayaga, qai kacivi keda, digitaki keda meda mai lewena na nona lotu na iotioti ni gauna qo. Qo na ka e dodonu meda nanuma tiko. Na lotu e sega ni noda, kena ibalebale na cici ni lotu kei na veika kece sara e qaravi kina, me nanumi, me maroroi tiko ga na standard ni Kalou. Me vaka na ka au sa vakaraitaka oti, so na ka, baleta ni da bula tu ga vakaveiwekani. Na yaco mai so na ka, qo na ka a leqa a yaco vei Ilai na bete. Sega ni o Ilai wale ga, Ilai na bete. Tu kina na veinuitaki ni Kalou. Qai qo na ka e qai yaco kina. Da tomana. If a man have stubborn and rebellious, Deuteronomy qo na vakarua, rebellious son, which will not obey the voice of his father, rogoca sara vinaka, or the voice of his mother, and that when they shall chasten him, will not hearken unto them, then shall his father and his mother lay hold on him and bring him out unto the elders of his city, and unto the gate of his place. And they shall say unto the elders of his city, "This our son is stubborn and rebellious. He will not obey our voice. He is a glutton and a drunkard." And all the men of his city shall stone him with stones that he die. So shalt thou put evil away from among you, and all Israel shall hear and fear. Ia na lawa. O ira rau na luve i Ilai, e dodonu me lai tukuna Ilai, o rau me rau kau mai, me rau mai vakaviriki me mate, me vaka na lawa e koto me baleti ira na Isireli. Ia na kena bibi vua na Kalou e virikotori kina na lawa ya, ena kena bibi me ra maintain-taka tiko na cecere, na lagilagi kei na veivanua kei na veika e dodonu me cici tiko kina na loma na soqosoqo lotu ni Kalou. Ena sega ni rawa ni tou na mai vakalutuka for whatever reason, sega ni rawa. Can't do that. Under the law, their sins were worthy of death by stoning. Ia na ka tou sa wilika oti mai. They were disobeying their parents, and that is punishable by stoning or to death. And Eli well knew that. E kila vakavinaka sara tu ga o Eli na ka e dodonu me caka. Au kaya tiko, sa kaya oti, au kaya tiko, au kaya tale. Qo o Eli na bete. Ni sega ni rawa ni tou vakatautauvatataki kedatou. Rawa ni ratou vakatautauvatataki iratou beka, ratou na talatala soqosoqo lotu beka, so italatala. Ia ni sa da laki yacova na vanua cecere ya, e sa cava, sa rawa ni da vakauta ga na veika eda nanuma meda cakava ena loma ni soqosoqo lotu. Vosota, sa da veivosaki tiko ga na iotioti ni gauna. Qo sa sega ni qai veivosaki, sa veivosaki sara tu ga na iotioti sara ga ni gauna. Sa dodonu meda na veivosaki sara tu ga vakadodonu, se vakacava? Sega ni rawa. To save them and save Israel, he should have taken strong actions. Dodonu me a taura koya eso na action bibi sara. Permitting them to continue would lead the people to lightly regard crime. It would lead them to despise the sacrificial offerings. Baleta gona ka rau sa cakava tiko rau na Isireli. Koya dodonu me vakatikitiki rau tani mai kea. He should have thrown them out of the priesthood, but he didn't. And that was the sin he committed. Negligence. He neglected to do what he was supposed to do. Vuqa na gauna, me vaka na ka au sa kaya vakavica. Vuqa na gauna, qo sara ga na ka e yaco tiko ena loma ni noda isoqosoqo lotu. Ia, ni da sa mai rogoca qo na kena itukutuku, sa dodonu ga. Sa da na qai vakatulewa na ka cava me da cakava. E dodonu me da cakava, me da vakadamurimuria. Me da vuli mai kina. Kevaka sa sega, eda sa sega ni na qai kila oya. Eli had an undue affection of his sons. Dina ya, keda dau vakataucoko ga oya, and all parents do. And that has made him a partial judge. He excused his sons. And how do you think he would react if others had committed the same sins? A cava beka na nomu rai? Kevaka me ra cakava tale na gone tale eso. Sega ni cakava rawa na luvena. A? Cava nomu rai? Era na discipline-taki? Se na cakava tale ga koya na ka cakava vei rau na luvena. And this shall be a sign unto thee that shall come upon thy two sons, on Hophni and Phinehas. In one day they shall die both of them. Ia oqo na kena ivakatakilakila vei iko. Sa na yacovi rau ruarua na luvemu, Hophni kei Phineas, e rau na mate ruarua ena dua na siga. Dua ga na siga rau sa na mate ruarua na luvemu. Can we now understand the strong action that we are talking about? Na strong action koya vinakata na Kalou me caka, me vakayacori ena gauna e yaco kina na leqa vaka oqo ena loma ni nona lotu. The sons were compelling Israel to sin. They had transgressed the law. But because Eli had suffered them to remain in his sacred office, God had to act instead of Eli. Sa sega ni qai act o Eli na ka dodonu me cakava. O cei sa na act? Sa na yavala na Kalou. Tukuna o koya, me vaka na ka ni o sa sega ni cakava na ka e dodonu mo cakava, o rau na luvemu, e dua ga na siga rau na mate ruarua. He would now have to cut them off both in one day. Sa na wiliki ga qo me da sa na cava kina ena bogi nikua. He is a standing rebuke to parents, professed followers of Christ, who neglect to restrain their children but merely entreat their children like Eli, and who say, "Why do we so wickedly?" But who do not decidedly restrain them. Such suffers God's cause to be dishonored because they do not exercise that authority which belongs to them in order to restrain weakness, wickedness. What a lesson is this to men holding positions of responsibilities today in the church of God? What a solemn warning to deal faithfully with wrongs that bring dishonor to the cause of truth. Let none who claim to be the depositaries of God's law flatter themselves that the regard they may outwardly show towards commandment will preserve them from the exercise of divine justice. Qo na ivakasala vei keda. Tubutubu, dauniveiqaravi. Au na kaya tale, ena loma ni nona lotu na Kalou. Sega ni noda. Let none refuse to be reproved for evil, nor charge the servants of God with being too zealous in endeavoring to cleanse the camp from evil doing. Dau yaco ya vuqa na gauna eda veibeitaki, sa rui too harsh na ka dau bosea na matabose. Se vakacava? Vakacava me vica ga na vula? Vakacava me ka ga qo? Vakacava me ka ga ya? A sin-hating God calls upon those who claim to keep his law to depart from all iniquity. Ya na kaci vei keda. A neglect to repent and to render willing obedience will bring upon men and women today as serious consequences as came upon ancient Israel. Eda kila na vanua e vakanamata kina na ilakolako, ena gauna sa ra vakanadakuya kina na Kalou o ira na nona tamata, o ira na Isireli. Na vanua e laki tini kina me laki yaco na gauna eda kila tiko na kena icavacava. A neglect to repent and to render willing obedience will bring upon men and women today as serious consequences as came upon ancient Israel. There is a limit beyond which the judgment of Jehovah can no longer be delayed. Kalou dau vosota vakadede o koya. Ia me vaka na ka tou sa mai rogoca tiko qo, nona volavola na rarama lailai, tukuna vaqo, sa na yacova ga me dua na gauna sa okay, enough is enough. Sa na vakayacora o koya e dua na ka me rawa ni vakavulici keda, me rawa ni tukuna vei keda, me identify-taka vei keda, e cala tiko na ka au cakava tiko. E cala tiko na gaunisala keitou muria tiko. Se cala tiko na ilakolako oqo, se cava ga na ka eda via vakatoka kina. Oh, that the Elis of today. Keda na tama nikua, keda na dau ni veiqaravi nikua, who are everywhere to be found pleading excuses for the waywardness of their children, would promptly assert their own God-given authority to restrain and correct them. Keda kece ya. Let parents and guardians who overlook and excuse sin in those under their care remember that they thus become accessory to these wrongs. Baleta na ka yaco vei Ilai. E laki suffer o Ilai na nodrau leqa na luvena. Baleta ni a sega ni vakayacora o koya na ka e dodonu me a cakava. Ena suffer kina na isoqosoqo lotu, na veika kece ga eda nakita. Ena leqa. Baleta na cava? Baleta ni da vakamenemenei tiko na ivalavala e sega ni marautaka na Kalou ena loma ni nona isoqosoqo lotu. Na gauna sara ga oqo sa nuitaki keda tiko kina na Kalou. Baleta na cava? Sa lekaleka na gauna, sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia e veimama sivia na keda vakavica sara ga vulu na keda iwiliwili o ira na tamata e dodonu me ra rogoca na itukutuku e tiko vei kedatou. Qai sega tiko ni rawa ni tou vakayacora, baleta na cava? Tou sega tiko ni tou rawata na kaukauwa ni Kalou, baleta na cava? Baleta na leqa e tiko ena loma ni nodatou isoqosoqo lotu. Au vosota, au sega ni kila, au sega ni kaya tiko ni qo baleta niu kila tiko na leqa e tiko, sega. Na ka ga au kaya tiko, general. Ya na ka e dau yaco. Ni gauna e tiko kina na leqa ena loma ni soqosoqo lotu, ena sega ni rawa ni prosper na noda cakacaka. Au sega ni kila na ka e yaco tiko e Brisbane Fijian, I don't know. Au kaya ga yani na ka e dau yaco. Baleta ya na ka e tukuna tiko na itukutuku eda mai tinia tiko kina ena Siga Tabu nikua. Kena ibalebale, eda na masuta, dodonu meda masulaka na kaukauwa ni Kalou me vukei keda ena vuku ni gauna sa tiko kina, ena vuku ni nona veinuitaki. Au sa kaya tale, au na kaya tale. Sa dua na ka na noda kalougata ni rawa ni da mai lewena tu na lotu qo. Sega ni dua na ka e tu vei keda, sega ni vuli vakavinaka. Qai mai nuitaki keda na Kalou to be part of the people who will finish the work in these last days. Amazing. Me vakalougatataki keda tiko na Kalou ena vuku ni tukutuku lekaleka e mai tini tiko kina ena Siga Tabu edaidai. Io, na noda masu. Ki na itikotiko tabu ni neimami Kalou mai lomalagi. Na Kalou sa sega ni vakamalei rawa e dua na ka e baleti kemuni. Na Kalou, na nomuni loloma e cecere, titobu e rabailevu, e yacova na draki ni bula kece ga. Ena yakavi vinaka nikua ni sa mai cava na nomuni siga, keimami gadreva Turaga me keimami laveta tale na vakavinavinaka ki vei kemuni, me vakavinavinakataka na nomuni loloma, nomuni veiliutaki voli ena neimami bula ena loma ni siga nikua, Turaga. Sa tu ena matai keimami na loma ni macawa vou. Turaga, keimami sega ni kila na veika e sa waraki keimami mai liu. Turaga, io i kemuni ko ni sa lesuva oti mai na neimami veimataka. Keimami gadreva Turaga me keimami tataunaka na neimami bula vei kemuni. Neimami bula vakayago kei na neimami lakolako ni bula vakayalo, Turaga. Keimami sa laiva ki na ligamuni. Ni vukei keimami, na vakatovolei na neimami bula, na yavalati na neimami lakolako. Keimami sa laiva vei kemuni na neimami Kalou. O ira na luvei keimami Turaga. Keimami cabora na nodra bula. Gauna dredre kei vuravura sa tubu donumaka mai na neimami Kalou. Ena nomuni kaukauwa ga kei na Yalomuni kei na nomuni veiliutaki Turaga. Era na maroroi kina na luvei keimami. Keimami sa kerea mo ni vukei keimami na itubutubu, me keimami solia tiko na ivakasala e dodonu, ka me rawa ni ra tuberi tiko kina na luvei keimami, me keimami na cava vata ki vei kemuni ena siga ni nomuni lesu mai. Vosoti keimami ni keimami tamata druka ka ivalavala ca. Keimami masu ena yacamuni ga Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula.